Kirikha. Hi guys, lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o, hinkhe ang tabuk khai kheto kwcharo vlog start khaio, norok jotono no phung kaham, hinkhe phung aisiri siri vlog start khaio ta ang, hinkhe ang tabuk ha nana bagwi kheto o phaijak, hinkhe balti bai da twi phaijak ta, hinkhe norokno bo share khainani hinwi ang vlog start khaikha, hinkhe tini ni vlog o chwng tamo tamo khainai norokno joto share khai tongnai. Hinkhe nai tongdi norok. O jaga o ha nanai hinkhe khet rok mai rabai kha hinkhe poriskar wngjak ta. Uyang side ni buini raya kho tai kaka songni, kaka kotor songni raya kho ta. Hinkhe joto rabai kha o khe pukur agini kwcham. Oro twi bangma se naigidi. Watwi ni bai twi joma kha ta, hai khe twi ran thango. Hinkhe ang o jaga ni ha nanai. O jaga borok masa nuhurmani. Ang je video khai tongphuru. Kwrwi khe biyang jani kwmai thangkha. Ha nagana o jaga ni ha nanai. Ha nabai kha tabuk khai nogo thang tongo. Eko. Hinkhe ayang saka o nogo nok le paijaknai. Khana khe puja ni din, hinkhe Biswakarma puja. Hinkhe tini kisa le pai rwgana borokni nok. Hinkhe nok le paina khai hakchal ni ha mana phai naidi. Busuk hakchal ni ha mana phai. Nok gana ni ha hinkhe kwchak jar hasing gwnang. Oboni bagwi nok le pai wngya ta. Hinkhe oboni bagwi kheto ni ha mana phaio. Nok bo da ahai khe mana comment no sadi. Chini khe bohot hakchalo ha namani jaga. Puro tam chibuk to yongla romwi tongkha. Borjani pe pe khe pungo yongla. Yongla to te sipro, o tok si rom. O tok nuhurnai abo si romwi tonglango. Bwtwi rwi rwkha eko. Lepai baikha naidi eko. Takhai ba naithok kha, aike hair phero bai khe thungnai gadi bo. Tangla ba aike bong pher bong. Ijang phunuk lai nai gano pher phunuk phunuk ya. Abo thang. Oh, ri lago. Oh, thungsi. Ta chunu munu muthu jana. Boko chunu munu ibile. Ibile chunu bai munu. Chunu munu. Obono bo chunu munu hino, ibono bo chunu munu hino. Ibono, ibo kha asol chunu munu. Thungdi, thungdi. Oh, bok thunai. Muthu di, muthu di. Muthu. Ba, thulai khe ari chum ro, ba. Pharika, pharika. Good girl, chini kokoi. Sal tungmani mar, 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 mar. Ahino baka o se lokolwi tongo, kolommani, kolommani, ekdom current tongphano se kolomo. Luma simi je rammani, abo size tongkhoya. Nobar mar khe phaisuko naigidi guys norok. Watwi nobar thik khe phai tongo. O yang naidi khorang khwnai naidi norok busuk wngko khai phai tongkha. O yang side o ang norokno thangwi phunuk anw. Yang taibo mar khe phaio naidi. O ma. O mayo. Kirima sinjak khe phaikha. O yang taibo. Oya, yang masung nok bwskango teibo. Haikhe. Oma. Obo tamo norok sai de man comment o sadi. Watwi ni bagwi ongkhorkha. Kirkha? Ki kirkha sa? O ma, ombai bukhai thwikha bo. Bo chikon sa, bo kokoi si kokoi. O kokoi sako. Bini mama naituk phli. Bini mama naitugo. Ba, tambo. Tudu. Oh, nini bo tongo tudu. Ongkha, ongkha. Ujang sila di yong yong. Ongkha yong bai chajak nai se. Ta khuksa di. Takai, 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 takai.